Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsakleingaiya chiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsakleikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chān kaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Luishitda saikorali ringkaluiya ngathor hiwui ringkaphā salam sāluishitdalei. Sunday hapta kachida Varivarana ithumli somi apong kachungkhali, haptawui lungli, college li khavānaobingna vāhaira, office khavābingna vāhaira, shimli kapambingna pamhaira, kharam zatung zatkhavābingna zathaira, kha Varivarana ithumli thānmida hapta peingasaklaga Sunday ngathor hithāda kazipkhavai atam samphangngasakching chiwui vang, ithum arui ngathorla Varivarali ningkashila misei. Ithumwui seat arrangement hi ishiya mangā shong pamngailāk china. Mangā tarākha hāngdalei, aruila khanukshong ngazidalei. Akshida hāngluishitngaiya, khanukshong last two benches va, two row khaniva, nao kateo khaleibingli kachika misei. Nao kateo khaleibing ayar shok zang kasā leira, kala hili ushers bing order muthuilaga khanuk mangāli tākapam chi pharak tālāk china. Chieina khanukli athumli pamkhavai haimisei, yaruibingna mangā shong khatā pammisei kajipa chi luishitda hāngngaiya. Khararnaobingva mangāli hili cushion sanghai leidalei. Yang, hili ringphālāk eina tāpammilu kaji hānga, hi nathumwui vangna, khararnaobing. Awo, ayi ngarābingli tāpamngasakngailāk mangāli. Shengmeida theira, shengmeida shāra, laga kapamla ringphāmeira, ringphālāk eina pamlaga, Varivarawui shimli awui tui khanganā kaji chi leingasakngailāk ko. Arui ngathor khare sāda rākā mazangsāra do, ishi church li iya first time na kaji mazangsāra do. Kha nganingkāmilu, iya kharena aja TBC Checkon li kharena kaji mazangsāra do. Okay, mazangmana, mazangmana. Ringphāya, arui achonnang Sunday li ithum Lydia wui maramli tamhaira, tamphunhaira. Chieina achonnangwui chi manganākakhuibing vang recap kateokha hithāda mingaiya. Lydia kaji hi Bible li shanao akhana, awui kakhalatva beautiful one, khamathāva kajina, noble one dala hodalei. Awui aming hi kachieina rākhala jiakha Greek tuiwui Lydia kahowui eina awui aming hi khuishoklaga kharāna. Lydia wui maramli tamsa jiakha Paul wui maramli makatam masākapai. Paul wui maram makahāng masākapai. Chiwui vang eina Paul na kathāda Lydia na kathāda awui shitkasang hi kachili samphang, kathāda Lydia wui khararchan hi haophok. Paul wui second missionary journey eina haophoka da achonnangla hānghaira. Paul na awui second missionary vākhavai khangarān kasā tharan, Timothy, Silas kala Luke li thānphunglaga zata. Teo recap mikei, kala athumna Asia Minor, aruihon atamliva Turkey da kaho. Asia Minor li vākhavai phaningsai, pao vāhāshokkhavai phaningsai. Kha Manglā Katharana ai chili mavā. Asia Minor li mavā. Da Manglā Katharana rāhānghaoda athumbingna seihā sālaga mavāthu. Kala kakhane athumbingna decision akha khuilui, Bithynia kaho vak thā kahaosana, Asia Minor wui atungshong khalei, north shong khalei, Bithynia pali kathuihaosana, da athumna machuka, plan sāi. Kha chilila Manglā Katharana ai mavā, Bithynia lila mavā, chithao. Atam chitharan missionaries bingwui kachihān, athumbingna Manglā Katharawui direction li tarākha ngarailaga, awui direction athumwui Manglā Katharawui akhon nganālaga zatsai. Journey hi ithum thāda aruihon GPS singlaga, Google li zanglaga kaphā kapai direction kaphā maningmana. Atam chitharan Varivarana athumwui navigator akha sālaga zatkasā atamna. Chieina mavāthu. Apam khanili vāra da plan sāi, mavāthu. Kha athumna kathā do, athumna kakathuma Mysia kaho apam chi shong eina ngaruivālaga Troas wui seaport, samudra pheili athumna vāpilaga Varivarawui direction vāngarai. Varivarana ithumli kali vāngasakngai jiakha thākha, apam khani target sāhaira, mamayāthura. Thākha kachili vāngasakngai jiakha da athumna direction chi vāngarailaga seaport of Troas wui seaport li vāpisanglaga vākhangarai atam tharanli, chili ngaraida pisangda leilakha, ngayā chi Paul wui vision li Macedonia wui mi akhana ithumli kharā ngachonlu, ithumli kharā khāngmathotlu da Acts chapter 16, 9 to 10 pākha ithumna Chili Paulli vision akha Macedoniali call kasāwui khararchan kapā samphanga. Chieina athumna Varivarāwui direction chi rāhaira, rāshunghaira da akhama ngalāngda Acts chapter 16, 11 to 12 li ithumna kapā tharan, chiwui vang eina ithumna Troaswui eina marikhong tonglaga angatar eina Samothraceli vāi, kala akhama kathā Neapolisli vāzanga, chiwui eina ithumna Macedonia ngaleiwui hakmeikap kaji keinung Philippili vāzanga. Chithei chi, na? Chili Macedoniana kaho, apamli kaho chi leihaoda athumna chili vāi. Manglā Katharawui direction eina chili vāi. Cho, ara Macedoniali, Macedonia province, Macedonia hi aruihonva Greece da hodalei. Kala gateway of Europe, Europe wui gateway akha. Thāda yaruina, okathuina theipaidalei yang. Aja European countries bingli, Western countries bingli, Varivarāwui paokaphā vākashung, good news vākashung kaji hi kachiwui eina rākhala jiakha Paulwui second missionary journey eina haophoka kaji chi, chiwui vang kahāng sānava. Chili vākazang eina Philippiwui ayarli, athumna Philippili Macedoniawui hakmeikap kaji konung Philippili vāngasāmlaga, kachili pao vāhashoksikhala da yangmamanda machukmamanlaga, athumna, ai, seihā sākhuifusa da, seihā sākhavai phāung phāvālaga, kongpheili athumna seihā sākhavai vāi jidalei. Khiwuivangla athumna kongpheili khiwuivang kavā do, chili church maleirangsāya. Synagogue maleirangsāya. Proholi seihā sākhavai shim masemkārangsāhaoda, chili athumna kongpheili seihā vāsāya. Kongpheili vālaga seihā sākhavai apam vākaphā atam tharanli, shanaobing kanglup akha seihā sāsai jidalei. Chieina athumna shanaobing chili vālaga, khararchan vāsālaga, Varivarāwui chānkaphā chi vākahāng atam tharanli, chiwui ngachai chili, shanaobingwui ngachai chili, Lydia kahova chi chili samkaphang kasāna. Yang, chieina athumwui tamkachithei chili ningsanglāk eina nganālaga Lydia khipākhala kaji chi chili theiphokna. Chiwui mangāli Lydiawui aming mention masāsāmana. Lydiawui maramli chili, Paulwui second missionary journey chili, Philippili vākazangwui chili theikaphokna. Lydiava khipā do, ava business woman na, a dealer akhana ava. Khi yor do, ana purple cloth, aman kasaka, meikhet machu, chonshi, kachon, chonsā hi khayora shanao akhana. Ava kachiwui eina do, ava Philippiwui eina maningmana. Ava Macedoniawui eina maningmana. Ava ara Asia Minor li Paul longna achonthang plan sākasā, firstly plan sākasā, Asia Minor li vāra da leikasā apam chiwui einana. Thyatira kaho apamwui einana, shanaopava ya, Lydia hiva. Kha awui business vang eina da leira, mashoilākla. Business sāung sākavā hi Philippili, Macedoniali vāzang, Europeli vāzang, laga Asia Minorli hanung, Europeli vāzang, Asia Minorli hanungda awui business hi sālākda leira. Chiwui vang eina zimiksho chithang honva Philippili pamkasāna ji. Yang, kha ava Asia Minor wui einana kaji chi achon ithum yanghaira. Lydiana Paul kala awui team, Silas, Luke athumna tamkachithei, Timothy athumna tamkachithei chi ningsanglāk eina nganai, awuklung sholaga nganai. Bible chili pākha leishilāk, Varivarana, Bible chili khi hāng do, Varivarana Lydiawui wuklung khamong ningsanglāk eina nganākhavai shomihaowa. Wuklung khuisangkhavai Varivarana wuklung chi khamong shomihaowa jidalei. Yang, laga ithumna chi pātāshung chānam tharanli, Lydiawui eina tamkhui kapai hakmeikap kaja kaji khikhala jiakha, cho, Paulwui team li ana, nathumna ili shitkasanga mi akhana da shānkhuiya mayāya jiakha, ishi shimli ungzunsa, iwui shimli ungpamsa, ishi shimli ungsāmsa kaji hi Lydiana Paulwui team li request vāsāya. Kathāda sāmikhala, kayākha khamui, kayākha shaikaphā, kashakazā kayākha mathā ngarānmikhala chiva chi makapihaimana. Kha sheba sākhamiwui queen, hospitable sāmeikap kaji queen, okathuina shānthuihaowa. Ethiopia kaho apam china Lydiawui zimiksho eina tangdala mayonmiya. Sheba sākatheiva awungva da mingphomilaga zimiksho hila mayonthuihaowa. Chieina shanaobing kachungkhana Lydiawui acham aram, Lydiawui maram, Lydiawui sheba khamathā chili yunlaga zatserda Ethiopian naobing kachungkhana sheba sākatheiva shanao kachungkha shoka da hānga. Yang, chi okathuina historians bingna chi zatda hānga. Sheba sākathei mangla, kakhaneli awui shitkasang khangatar akha leiya. Ava Gentile convert na, chikho yang, ava Jewish maningsāmana, ava Gentile naona. Kha Jews wui shitkasang huikhamiwui maram rākashung atam tharanli, ana mayāda Moses wui Ten Commandments mathālāk eina follow sāsai jidalei. Yang, Moses wui ain katonga chi ana mathālāk eina follow sālaga zatrāsāya. Chieina tangailei kho achonang chi yang. Ana miwui ramli vālala kongpheilila seihā sāzatsai kaji chi ithum achonang chieina tangaidalei. Arui ngathorla, chiwui eina ngasunkhuilaga, Lydia na Gentile converts ngasāda Philippi, Macedonia li awui shitkasang chi masuitālākla kazat chitharan, ali Varivarana step hakkhamei akha khuirāmiluishita kajina da. Chi khi do, Paulna tamkachithei New Covenant. Athang ana shitsang kasā, Lydia na shitsang kasā mayāda a hi worshipper akhana, ala khokharuma, Varivarali khokharuma akhana da kapihaida khalei chiva, New Covenant li shitsang kasā maningmana. Kha Jewish wui faith, Jewish bingna zatnā kasā, Moses wui Ten Commandments, rituals bing chili, nana chi sākha ina nali somira. Nana chi masākha ina nali khonshira. Kachiwui rituals, kachiwui terms and condition chili zatkasāna. Yang, ain chi mayontitlaga zatkasāna. Chi Old Covenant hoi. Yang, kachama tuingashit da hoi. Kachama tuingashit hi ana saklāk eina, chakchinglāk eina, ana chili hotnālaga, kahāng nganālāk eina zatsai. Kha chieina matangngasakmana. Kongphei chili Paulwui team samkaphang eina, Lydia na rānganātitkhuilaga, Old Covenant chimang practice sākasāna, ara New Covenant, Jishu Khristana okathuili kharāwui maramli rānganākhuilaga, Paulli ana respond sāhaowa kajina da. Arui ngathor ithum tammi chiva, Lydia wui responsive kasā. Ithum kachungkha responsive masāmana. Avāvana chi sāmihaowa jo inao jiakha ithum kachungkhana, tanna, kajina haophokser. Masāngaimana, kajina haophokser. Church li sermon tarākha rānganāchingai, kha yo mathāi, lecture mathānai, kajina vāhaowa. Kha lecture china kahāng chi i sālākra kajipa chi tarākha masāthu kajina va ithum kachungkhana. Vareshi hiran ngasārai kha lecture tarākha nganādaira chiwui ngachai chili, lecture chiwui athishurda nganāhai chiva athishurda paokaphā chiwui athishurda chi shurthuihaoakha machila nawui mirinpa mangacheilākthuwa. Katharva shāchinga kha makhuisanglākmana. Kha hili responsive kasā, Lydia na respond kasāpa khi do? Kachama chi shākhuikahai kachama tuingashit chi ningli, ningphun sālaga zatmamānlaga chi hotnāra, hotnālaga zatkasā chi. Ara Paul, New Covenant, Paul wui team na second missionary journey li Philippi kongphei chili rātamkachithei atam tharan, Lydia na respond sāhaowa, ngalāngda respond sāhaowa kaji ithumna kapā samphangda leidai. Morei kaho chi Jishuwui ashee chimangna pheomishapa kaji New Covenant hi Paulna rātamkachitheina. Paulna Moses wui ain rātamkachithei maningla. Kha Paulna New Covenant rātamkachitheina. Tuingashit kathar chi rātamkachitheina. Old Testament ain tarākha leikasā chi Genesis to Malachi wui alungli zangda khalei ain tarākha leisai. Nana hi chi sākha ina nali somira, nana iwui kahāng nganākha ina nali somira, nana iwui kahāng manganākha ina nali masomimara, hikathāda regulations, rituals kachungkha leikasāna. Ha? If you obey, you'll be blessed. If you don't, you'll be punished. Kajina. Old Covenant na. New Covenant liva Paulna Lydia longli rātamkachithei, kongpheili rātamkachithei tui chi khikhala jiakha, nawui khayon khamāng kayākha leisālala, nana Jishu Khristali shitsangakha pheomira. Unconditional. Thāda Varivarana nali leishilāka. Nana Varivarawui kahāng manganālala thāda Varivarana nali leishi. Lydiana paokaphā chi shāhaisālala, ana Jishuli wuklung mikasang maleirangsāya kaji ithumna hi kapā eina kathei samphang. Mai a Varivarali worshipper of God da hāngda lei, worship kasā Varivarali khokharuma mi akhana da hāngda lei. Kha Jishu Khristali wuklung mikasang New Covenant chiva ava mashālākrangsāya. A Vareli khokharumva shanao akhana, Chieina Paulna kahāng chi ningsanglāk eina nganākhavai Prohona awui wuklung shomi. Lydiawui respond kasā hi pākakhui tharan ina machuka. Chithang hon Paulna khamatui topic chi khi sāsāni do chang. Kongphei chili Paulna khamatui athumli kahāng preaching kasā topic chi khi sāsāni khala da machuklaga, mashoilākla hiya, Peterna Acts chapter 2 li khamatui sermon, yang? Awui first sermon, Peterwui first sermon khi do, Acts chapter 2 li khamatui chi. "Repent and be baptized in the name of Jesus Christ, so that you will receive the gift of the Holy Spirit." Kaji chi marao jidala, Paulna khamatui hi. Peterna khamatui, Acts chapter 2 li matui chieina, mi kachungkhana Varivarali ning ngateila hankhaung vang eina Manglā Katharana mei thāda kazingram eina tālaga tui alā tarākha matuilaga, mirin khangachei samkaphang pao khamathā chi chiwui eina khangayao, okathui apam achikun mati vāshungna ngayao kaphok apam. "Repent and be baptized in the name of Christ" kaji chi, chithang hon matuilākda leira da khui. Moreiwui eina ngareiunglu, laga Jishuli khuisanghaolu jilākda leira da khui. Ya. Ithumna Passion Week li ithumwui naongarā rahikkhavai ngarānphok haira. Mi rāmisangphokda lei, mamisangrang chibingna misanghaolu. Baptism kakhui kaji hi hili yangkha, yangra hili. Lydiana khi sādo, rimeikaptawui step Jishuli khuisanga. Varivarali khuisanga chiwui thili ana i rahikhaoga da hāng. Step chi mashunglāk eina sāi. Ithum kachungkhana rakahik kaji hi kakhalat mathāda matheimana. Rahikhaora, baptism class khuira, rakahik hiya Khristali mazangla marahikpaimana. Rakahik kaji hiva, hiya symbolic na. Na Jishu Khristali zanghaira kaji symbol akhamei da hiya, rakahik kajiva. Yang, it is an outward expression of what has happened from within. Outward expression meida. Na Jishu Khristali khuisanghaira jiakha, Jishuli shitsanga jiakha, na rahikra jina. Hiya expression meida, symbolic meida, sign na. Na Jishu Khristali zanghaira kaji sign, symbolic sāda nali rahikhamina, rahikhamina. Rakahikwui vang eina na born again sāki kaji maningna. Rakahikwui vang eina na shitsanghao kaji maningna. Ha? Ithum kachungkhana rahikhaiakha holy, holy, holy ngasāthuihaora da phaninga, maningmana. Rakahik kaji hiva Khristali khuisangkahai a china rahikki jina. Khiwuivang Khristali khuisangkahai mi akha, i ara Jishu Khristawui mi sāhaira kho da yaruili kachitheina. Kala awui church li kachitheina. Kala kashi pāva, wukkhanang akha pāva. Ithum thola, ithum khararnaobing kachungkha, Johnwui tholabing rahikhaora ji, nala rahikhaolu chieina rahikhaoda ithumla theishingkhuila maleimana, Jishu Khristali khuikasang dala maleisāmana, Khristali shitkasang dala maleisā. Iwui tholabing rahikserhaora chieina thāda rahikhao. Laga naoda 1996 li rahikhailaga 2000 May kachāngwui tarik 7li Jishu Khristali vākhuisangnao chi. Khrista khipākhala da pā theishingkakhui pāva, kasāng thili, zingkum tharuk shini chishatwui thili vākhuisangnao chi. Rakahik kaji hiva khiwuivang do, Khristali khuisanglaga rahikki jina. Aja ithumli rarkhamei kachungkhala, Khristali makhuisangla tholabing rahikra jihaoda rahikhai kachungkha lei. Ya? Chi step yonkahai akhana. Kha chieina step yonhaoda rahikluishila, khanishida rahikluishila, ai maningmana ve. Khiwuivang do, rakahik kaji hina kazingram zangki kaji pāva maningla. Kachang pāva, shitkasang pā hina zangki jina. Ya? Chieina rahikluishitra kaji darkar masāmana. Achon thang rahikhai zingkum 10 thili rahikhaira sai. Kha aja Jishu Khristali rāsamphangda leiyo, chi sālala, marahikluilala khikha mathāng. Khiwuivang rakahik china kazingram zangki kaji maningmana. Wuklung khangachei Khristali khuikasang kaji pā hina zangki jina. Lydiana chi kasāda lei hi. Khristali khuisanghaira, ara ina khi sālu jido. Rahikhaora. Chieina chiwui verse 15 chi pākha, awui shimkhur katongala rahikhaowa jidai. Lydiawui response hiya Ethiopiawui eunuch akhawui rahik eina ngaraichā ina khararchan chi hāngga. Acts chapter 8 li, arui katong pāphāmara kha ina kateo highlight sā. Acts chapter 8 li ithumna kapā atam tharanli, eunuch kaho china Isaiahwui scroll chi pāi jidai. Isaiahwui scroll chi yangna pālaga phap tākhavai tarākha hotnai, kha phap matārarla leisai. Atam chitharan Philip kaho, paokazata Philipna rālaga eunuch pa chili ngahāna, Ethiopiawui eunuch pa chili, na phap tāda leila, nana pāda khalei chi ngahāna. Chieina eunuch china khi ngahānkāla jiakha, ili mi kateina matammiakha ina khi phap tāra do, i phap matāmana. Chieina Philipna Isaiahwui scroll chi Jishuli point sālaga tamchithei phoka jida, Acts chapter 8 wui 32 to 33 chi pāyangra. Philipna Isaiahwui scroll chi Jishuli point sālaga tamchithei kaji eina kathā, phap tāhaoda shitsanghaowa, jida eunuch china. Ethiopiawui eunuch china phap tāhaowa, kala shitsanghaowa. Laga ana chili ngalāngda apam hili tara maleikhala da ngahānhaowa jida Ethiopiawui eunuch pa china. Tara maleikhala. I rahikhaoka jihaoda, shongfa chili. Acts chapter 8:36 li, ani sigui gari chili tonglaga, "See, here's the water. What hinders me from being baptized?" Awui tui chi. I rahikhaokana. Chieina Philipna khi hāng do, nana nawui wuklung eina shitsangakha, you may. Khristali na shitsanghaira jiakha rahikpaira. And he answered, "I believe that Jesus Christ is the Son of God." Khrista hi Varivarāwui naomayaralāka kaji i shitsanghaira. Chieina chili rahikhaowa. Chi horzak Lydiana, "What keeps me from being baptized?" Ili rahikhaoka. Marahikhavai maram leila, ili rahikhaoka. Passion Week ngarailākla se. Baptism class hi mangarailala, iya chi phap tāhaira. Ina rahikki kaji hiva tharkhavai rahikki kaji maningmana. Kha ina tharhaira kaji azak sāda, symbolic sāda rahikki kaji maida. I Khristali shitsanghaira jiakha is cho. What keeps me from being baptized? Rahikhaoka kaji chi kahāng kathānava. Ngalāngda rahikhaowa, ali ngasoda awui shimkhurla rahikhaowa jidai. Yang mashoilākla Lydia hi business woman akha sāda, a hi Macedonia kaho apam chiwui Philippi konung chili awui flat lei jira mashoilākla. Maramva hili Bible na hāngda khalei pava, ali ngasoda awui shimkhurla rahikserhaowa jida leila. Thākha awui shimkhurla chili pamsā jira. Thyatirawui mi sāsālala, Asia Minor wui mi sāsālala, awui shimkhur chili pamsā kajida leira kaji hi kathema scholars kachungkhana chi hānga. Lydiana shākakhui chimang eina mavaimana, otsak zangda ngahānkaka. She responded to what was revealed. Ali rākahāng, ali rāmahākhami, ali rāmatuikhami chi ana kahāng nganālāk eina nganāya. Ana Khristali shitsangngailāk eina shitsangchaohaowa. Ana Gentile akha sāda Jewish wui dharma chi rākahāng tharan ana mayāda Moseswui ain tarākha kahāng nganālāk eina mayonrai. Aja New Covenant rākahāng atam tharanli ana ngalāngda kongphei chili seihā sāzat kasāwui eina Paulwui tui chi nganālaga Paulna rākahāng gospel chi ana khuisangluishit haowa. Laga ila rahikhaoka da ana rahikhaowa. She was ready all the time. Varewui vang lei jiakha, i ready shon. Kali leikhala kaji hi awui wuklung, chikathāwui wuklung leiya. Ithum kachungkhana respond masāmana. Ithum kachungkhana chān kaphā tarākha nganai, kha respond masālākmana. Ya, i thāda ringda lei, aja ili matuida khalei ili thāna. I ngareiung haoka majilākmana. Thāda nganā mathei, laga iwui morei kharing kharing chi thāda sāpam. As lecture china ili tarākha matuimida, chilaga nawui mirin mangacheikhavai mahotnalākmana. Lydiana mathāmana, Lydiana shākakhui chi nganai. Shākakhui chi ngalāngda ana respond sāi. Avāvawui kahāng khanganā nao, avāvana leishilāka. Avāvana inao chi masālu kajili, ei, the responsive kasā mi chili, avāvana lumlāka, ngarai kacha. Varena masālu kaji chili, ei, da masāthu kaji. Varena sālu kaji chili, ei, da sāthuikahai kaji hi. Varena, a kathā chili Varena ngahānngailāka. Chikathā mi chili Varena leishilāka. Aja iwui shimkhur, nawui shimkhur. I, na, Varena ili matuimiching, kha iwui wuklung eina i respond masālākmana. Ya. Chiakha, Lydiawui eina tamkhuisa, ava responsive sālāka, respond kasā mirin ringsa. Nganālu, ina chonthang pakmiwui khararchan hānghaira, if you feel stuck, nawui mirinli stuck sāhai thāda, na hi iwui mirin thāda panhaira kachikathā apamli, lairik katamlala i hithā shonhaira, otpamla masamphanglākthura. Ya? Leida leira. Example sāda. I Bible tarākha pai kathāla growth maleilāk chithāda. I theikhui maleilāk chithāo, church la kachin maleilāk chithāo, kaji thāda. Nawui ningli stuck sāhai thāda. Phaningsāpai, machuksāpai. Promotion la makālākmana kathāhailo. Machuksāpai. Iwui naongarāwui vang ina seihā sāzatchinga, kha ning mamatsingsanglākmana, machuksāpai. Iwui manglārinwui vang ina thukmeida zatkhavai Vareli pochinga, kha thukmeikahai kaji mangavālākmana, thengkhangai thenga, thengthut haira, sāsāpai. Varewui tui hi, ithumna marakhali Varewui tui pālaga accept masākharar kachungkhala leida. Ya? Oh, Vare hithālāk jila, kaji kachungkha leida. Nana ngasotnaobingli ngashanvālaga awui shimkhurva ringphāna, iwui shimkhurva kathā kahai. Vareli leishi kaji shitsangpairala. Phaningsāpai. Awui shimkhurva seihā sālaga ngahānkāmihaira kajiwui miracles, ashi shimkhurva mystery tarākha samphangda lei. Ishila seihā sāhaisa, ishila fasting vāhaisa, kha ishi mangahānkālākmana. Kathā kaji do, Vare hi fear sālākla. Da stuck sāhai thāda. Varewui eina khikha masamphangmana iva. Iwui shimkhur Varewui eina khikha masamphangmana. Da kaphaninga mazangli do. Zangsāpai ko. Zangsāpai ko. Iwui ngasotnaopaliva Varena chān rāngazek kaji. Iwui ngasotnaopa mangshongli Vare rāsamphanglaga Varena ali rāsomi kaji. Ili marāsomilāk. Ili chānla marāngazeklāk. Vision lila marāhanglāk. Ila zāda phaningsāda atam akhali. Bible matamchaoranglaga, Vareli khuisanghai thili, Jishu Khristali theihai thili, i Bible matamchaoranglaga ina manglāli Vareli ngaphaolaga Vareli yang eina kaphā. Imang eina fasting sākazatwui atam phaningunga. Thāda manglā mang eina ringhaoki kaji mong thāda chang, phasā darkar masālui thāda. Fasting sālaga manglā mang eina maringpaimana jida, Varena, Varewui tuina. Manglā mang maringpai. Na phasā kakā mina. Na education darkar sāla. Na phasāli khamathā kashak zā darkar sāla na. Theithangkhamei darkar sāla, yarui ashangvali zangkhavai. Thāda iya seihā sāla okthui thuihaoga ringthuihaoga kaji pai maningla, mirin hi. Laga iwui ngasotnao akhala leiwo. Avāva, awui vision li Varena rāsamphangshon. Varena yaothuirumli, yaothui nangla mangshonglila. Laga ana akhama kathā ili rālaga ithao. Aya Jishu ini, Jishu ini iwui pāngli singlaga zatsāda jiakha i ning sāzana. Ili marāla. Ithao, naliva seihālila, Jishuna nila ngasona. Ili marālāmana. Laga ila chi expect sā. Ilila chi thāmilu da seihā sāsā. Chipa chi machukthuida kathā do. Varena iwui mirinli life lessons mida khalei. Bible pālaga Bible wui eina matuikhamipa chili mangarailui jina. Mirinli shokda khalei otshot chieina ili lesson tamkhamipa chi mangarailui jila. As, iya stuck sāhaira pai thākha iwui ngasotnaopali, iya stuck sāhaira. Iya mareisanglam, ili Jishula marāsamphang, ili vision lila marām, ili marāmatui, mangshongla marām, awui akhonla mashālam, aliva akhonla vaorai ja aliva. Ili mavaorālam. Da ina ali compare sālaga ning sāzalāk eina sāngazatsaiwo. I Vare hi ili maleishimaida, iwui ngasotnaopali leishimeimaida da. Ila iwui ngasotnaopao thāda ningchāng. Ilila mangshong rāsamphangmilu. Ilila akhanangli nana rāvaolu, nawui akhon shāngaiya kajipa chimang chili ngaraipamlaga i kasāngva stuck sāda iwui mirinli, stuck sāda zatsāda. Naoda ina phaningkakhuipava. Varena ithumli hokakhui ngateiserlamo. Ili Varena awui akhon eina mangshongli rāshimānlaga mangshongli akhon eina vaokharā eina masālala, Varewui tui pālaga ili tamchitheilaga, mirinli lessons kachungkha konglui ngasaklaga, shimkhurli kakhanang kachot rāshok ngasaklaga ili tamkhui ngasak tarākha lesson leilaga, ina hipaili khiwui vang eina focus masāthukhala kaji naoda ina phaningkhuinao jina. Stuck sākahai mirin leisākha Lydiana chiwui eina ngokshok. Awui mirinli answer makasā tarākha leira da khui. Aja ali nawui ain china khamataiya maningmana, kha Varivarāwui leikashi, Naomayara Jishu Khristana thikhami pana khamataiyana da rākahāng hiya, awui vanga doubts tarākha leira. Ithum kachungkhana, ithumwui mirinli, ngasānaobingwui mirinli compare sālaga, stuck sāhaira iya yang, kaji kaphaning leisākho, leipaikho, yang. Arui ngathor chithāda leisākha, respond masāthu chiwui vangna stuck kasāna. Heng sāda Varivarāwui tui chi nganālaga respond sākatheiya shanao mayarnao khangasā, kaji hi kharā tharan, na Lydia thāda, da kasā atam tharan, chili na stuck sākahaiwui eina nali khalā mira, nali pan ngasakta, nali sei hokhai thāda hokhai chiwui eina, narensilaga hokhaiwui eina nali khalā khami chi chili kharāna. Lydiawui khararchan tammamanlaga, Jishuli point sākhavā tharan, Jishuna ithum hi, i hili leirālu kaji mang maningla, ili shurlu, ili shurlu, chithākha iwui maramli nana theira. Nana nashi pastor wui maramli chungmeida theingaikha ngathor, Sunday ngathor, thāda lecture rānganāla ungthuikahai china maningmana. Kha nawui pastor wui maramli chungmeida a khi kathālāk, a khipālāk khala chi theingaikha ali ngasopamlaga, khararchan sālaga, ringrumlaga, phazāngarumlaga, pamkhangarum atam tharan theiki jidalo. Yang? Nana ngalā huilaga ngalā pa chili, thāda shongfali samphangna ngalā mathai. Laga akhama college li vāngalā mathai da awui khamathā chimang khayang chieina, a khipākhala da matheipaimana kha ali ngasopamlaga ringrumyang chieina. Ali nganaida awuili yaothuivālaga, shimli yaothuivālaga vāzang chieina. Ali chungmeida khararchan sā chieina. A khipākhala chi theinaowa. Lydiana chi sāda. Varewui ningkachāng, Paulna kahāng chili heng sāda response sālaga, Khristana command sāhaiya, rikahik. Na ili zanga jiakha, na ili khuisanga jiakha, ili shitsanga jiakha, rihik phalungra kaji Jishu Khristana commandment mihai chi. Ana heng sāda rihiklaga, Jishu Khristawui shidama, disciple akha, na sākhavai ana hotnai. Lydiawui mirinli ithumna khi do, tamkhui kapai lessons, the most hospitable person in the world. Okathuili sheba sātheimeikap kajiva, sheba mathāmeikap kajiva. Kala Varivarali thaklāk eina response kasā shanao akhana. Kahāng chili thāda mathāi kaji eina matangmana. O leishinai kaji eina matangmana. Kha response sāi, ahānkai rihika. Awui mirinli questions tarākha leisāra. Answer katonga masamphangrang sāra. Kha Varivarana ningkachāngva chi phākhui theilāk eina phākhuiya. Kapangkhui theilāk eina kapangkhuiya. Ithum kachungkhana ithum iwui doubts chila leifui. Bible wui khararchan doubts kachungkha lei. Chi answer masārangai nangda, iwui doubts bing chi clear masārangai nangda, i Jishuli makhuisangmara chi kachungkha leida. Jishuli mazangsāmara. Mazangsāranu. Ya. Khararnao eina tangdala. I Bible maramli, hiwui maramli, i problem leiwolaga ili hi pastor akhali khararchan sāngaira, akhali ngahānngaira. Mathālāk eina solid answer masamphanglākmana. Hi clear masārangai nangda i church makāmara. Hi clear masārangai nangda i Jishu khipāla mashitsangngaimara kaji ngavāda. Athumbing chili lumashanlāka. Bible li kapikahai katonga hi nana solve sālaga Khristali khuisangnaora. Bible li kapikahai katonga hi proof leira chieina Khristali mayānaora, Vareshi sānaora jiakha. So sorry. Kazingrum chi nawui vang sharuk maleisāmara. Khiwuivang khala jiakha ithumwui Varivara hiva hi infinite God da ithumna theology li. Infinite. Ava limit makhaleiya. Awui phap katā chi ithum mikumona phap matākharar. Awui kaphaning ithum mamachukpārarmana jida. Laga iya finite being na jida, mikumo ithumbing finite being. Iva limit ngavai. Chi khamachuk chi eina nana vāshunglaga chiwui thili i mamachukpārarthu, mikumo ithumbingva. Aja nawui shimli shokda khalei suffering jaosne. Nawui shimli rāshokda khalei, chotda khalei. Aja nang chai ithum leishing sānao akha. Shakzāda masāngarang, Ukhrulli, ala missionary na, ithum thāda church li kazang, UPC li kazang, youth evangelist sāda khalei. Shakzāda ajakum shakzā. Laga twins vaikhai preiva. Ringphālāk eina nao chi pharākhuira da ngarai rāshunglaga aja nang chang, nao khani chi twins chi pharāshokhailaga, avui hi chithāhon phonda thihai. Agar chi kayākha nao khani pharātāmihailaga, ava thihaowa. Nao chi kathāda nganaora do kaji phaningvālaga machuksanglaga, it doesn't make sense. Varivarava leishilāk kahai Varivarana kaji maningmala? Varivarava lukhamashanna Varivarana kaji maningmala? Kathāhao da ngahānngailākda leira, mashoilākla. Yang. Chi khipāna phap tāshapra do? Pastor ili rāngahānda ina, kathāhaila rāngahānda ina theila chi. I answer matheimana. I mahāngmirarmara, mipā chili. Hi kathāna da. Phākhavaina da hāngda, ana kathāda phākhavaina jirakhala? Nao kateo khani khipāna nganaorakhala? Jira da. Chikathā mirin na mirin shokda leira, chotlāk kachang. Ya, iwui shimkhurli khiwui vang hi shokshon kaji do kaji leira da, mashoilākla. Suffering, why suffering, why evil? Accept masākharar chungkha leisāra. Laga chi solve masārangai tangda, chi khiwui vangla chi phap matārangai tangda, i Varivarali makhuisangmara jiakha, na Varivarali khangasungna. Khiwui vang, Varivarava infinite God na. Ana sāda khalei mikumo ithum katongana theiphalungra kaji maleimana. Ithumva awui maramli katonga matheipaimana. Nava finite being na. Nava iva mikumona. I limit ngavai. I khanang kahai ngavai. I chot kahai ngavai. I kup kahai ngavai. I kān kahai ngavai. Ithum Varivarava mathāmana. Chieina something has to deal with faith. Shitkasang eina. Nana answer masamphangrarthu kaji. Phāung phāvālaga nana solution maleithu kaji. Phāung phāvālaga nana proof maleithu kaji leisālala, hipa hiya shitkasang eina thāda mayā kajila mo. Shitkasang eina deal sā kajila mo. Shitkasang eina handle sā kaji situation la mo changda. Answer maphāluilu, solve sākhavai proof maphāluila. Ya Varivara, cho i shitsanghaoga da deal sāki kaji maram khaleiwo mikumo ithumbingna. Chi answer phānganaora jiakha na masamphanglākmara wo. Khiwui vang, Varivarawui maramli nana katonga matheipaimana. Varivarawui plan li na katonga matheipaimana. Marakhali na shitkasang eina, ai cho Varivara, iwui mirinli, i preiva kathuira, nao khani pharātāmira, i kathāda chapvānikhala i matheimako kha Varivara, cho, i thāda shitsangngai kaji eina mayā kaji situation, circumstance kayākhala leiko ishingra. Lydiawui mirin eina ithumna tamkhui kapai lesson tarākha khalei ungchaili khani, ava sheba sātheilāk, ngahāntheilāk. Kala ava khamataiya, ava response sāi. Varivarana kahāng nganai. Varivarawui kahāng nganai. Thāda nganālaga, nashung nganā khaning chithālaga, hishong shokhao machimana. Sālu kaji chi, da nganālaga sāi. Arui ngathor ithumna chi tamkhuisei. Varivarana nali rāhāngda khalei, kayākha leida khalei, avāvana nali hāngda khalei shongla, avāvawui kahāng nganātitda okathui mirin ringsersei, chi Varivarana ningkachāng mirinna. Lydiawui khararchan aja kupsanghaora. Mathang Sunday li ithum hunakha break leila, leira, sermon topics khangatei deal sāra, laga chiwui thili character akha study sāluikhavai sāra. Varena ithum saikorali somiranu. Amen.